Thixo Bawo, lo mthandazo safana nalo wayizolo. Ndizamile, ndihlulekile, ndibhala lo mbongo, intliziyo yam ilihleli ndilimele, umphefumlo wam udandathekile. Ukuba ubomi bam buhleliwe, ndiyaxolisa, kunzima ukunyamezela, ndikhathele, impilo yam ilusizi, kudala ndibonisikizi. Suka life elimnyama entla kwam, intlupheko ibhala ebusweni, intlungu yona ibhala emehlweni, ndinentliziyo ehlala ibuhlungu. Ndicela nindicingeleni nam, ndiceleleni, ndincenela ithuba, ewe ithemba lisekhona lisaphila. Ukuba le mpilo indifanele kulungile, ndiyazi akufanelanga ndibuze kodwa kanjani, kutheni sophila kanje mna nenjabula ndazi sahlukana phi kanjani. Ndiyasola mna nentambo siyazalana, zihambile iintsuku sinobudlelwane, ndiyiqhaqha ndiyibopha. Khumbula kaloku sesenzela abasithandayo, hayi thina into esiyifunayo. Ukuba impilo ibizoba lula besingeke sisale silila. Impilo indibambe ngoqhoqhoqho qho, ndixakwa ziinzingo zobomi, ndiva ingathi intlungu kum iyaziphindaphinda, ndinentliziyo ehlala ibuhlungu. Umama uyazama naye ukuba silale sityile, ngxeleni iyomelela, kaloku intlupheko ayikuniki ithuba lokukhetha. Eli lityala lam, eyam imiza yalahleka mhla ndidibana nabangenantliziyo, nam andazi ndithini, ndiyazama ndiyohluleka. Indlala ibulala ububele nobudlelwane bam, ungabuza mna ndizokuchazela. Mna sendifaniswa nesaphula imthetho kodwa kusenani, intlupheko yam iyabonwabisa, sendaqhela ukwamkela amatyala endibekwa wona ngoba ayandifanela, nentlupheko iyandifanela. Kodwa esi sakhono siyandomeleza, unendlebe nje unetyala. Abanye bandifisela okubi phezu kwezihlungu endizivayo, abanye abakuboni endikwenzayo, kunzima ke ukuzama neenzamo zakho zingabonakali. Khumbula ubomi ngumzamo, sifunda ngeempazamo. Ukuba impilo ibizoba lula besingeke sizale silila.